¿Cuál es la verdadera red flag en una amistad? Tipo, la razón por la cual yo digo, haces esto y es como la mejor, pero no me interesa ser tu amiga. Es el amigo que te humilla en público. Obviamente que no está bueno que te humillen en privado, pero esa gente que te humilla en público. Porque vos podés ser envidioso, egoísta, rata, que yo tal vez te voy a intentar justificar. Pero ahora, que haya gente y por eso me quieras ridiculizar, eso es maldad. O sea, que te quieras reír de mí con otras personas, siendo que yo soy tu amiga, te re agradezco. Y no me importa si es porque querés encajar, porque querés resaltar, porque querés ser aceptado. Si vos sos mi amigo y te reís de mí con otras personas en público, bueno, con otras Pero personas eso, chicos, en público, eso no es... si Eso me no. tirás golpes bajos y me dañás, No, pero pasa, bueno, pasa. le Hay podés gente que es querer así, hacer No, pasivo-agresiva, que tipo se quieren... Ay, no sé, como ridiculizarte, ¿viste? Ay, Sí, sí, ¿saben pasa, que pasa. Sebi no sabía cuál era la capital de Buenos Aires? Tal Y cual. todos, ¿entendés? Como si fuese re gracioso y te está boludeando. Sí, Es pero verdad, para mí verdad. ya también sí. A ver, puede haber un mal chiste. Sí. Puede haber un mal chiste que va a decir, che, te quieres hacer un chiste y te expuse y no está bueno. Obviamente, puede pasar una vez, dos veces. Ya la tercera te estás dando cuenta que es una mala leche y no es tu amigo. Digo, es como... Pero pasa mucho, sobre todo en la adolescencia, para mí, ¿viste? Cuando vos capaz vas con una amiga y estás como con un grupo de pibes de tu edad y querés como quedar canchero y siempre está como esa que dice, ay, Mili es re tímida, nunca habla, Ay. así que chicos, pues, si no hablas por eso, y vos tipo, no sabés si Mili quería que vos digas eso, ¿entendés? Como, Sí. siempre está esa Igual ese. ella fue como muy buena. Para mí, tipo, la envidia en una amistad también es una red flag. Como que, Obvio. Recontra. como que yo creo que mis amigos estén en las malas y que estén en las buenas. Y que las buenas también las celebren como propias. Hay mucha gente, yo lo he visto de cerca, que te dicen... No sé, ay, me encantaría hacer esto. Y cuando vos lo haces, ay, no, es la verdad malísimo. Digo, pero si te gustaba hasta la semana pasada, y ahora que lo tengo yo, que lo hago yo, ya no te gusta más. ¿Viste? Eso tampoco me gusta en la amistad. Es que no, digo, detectar la envidia, no. Pasa que, viste, es eso como de... Te quieren ver bien, pero no mejor que ellos. Y a veces es muy... No sé si muy directo, porque uno para mí, muchas veces uno como amigo no lo hace queriendo. Sino como que hay veces que uno está en un mal momento y como que ve que el otro está en un buen momento y dice, ¿por qué a mí no me pasa? Y eso ya es re indirecto, pero Bueno, es pero hay bastante que ver, directo. la envidia es un sentimiento natural, lógico, pero hay que ver qué hace uno con eso. Si se hace sentir mal al otro, Ahí va. o bueno, me lo quedo yo, tipo, la puta madre, no me llamaron a mí para esto y quisiera estar yo. Y otra cosa es tirarle a tu amigo el proyecto abajo y hacerlo sentir sí. mal. O sea, son Pero, cosas ¿viste? separadas. Pero viste que después vas haciendo, calculo que con la edad y con más tiempo vas filtrando con, che, a quiénes le cuento y a quiénes no. Yo este año filtré un montón de personas, que antes capaz le hubiese contado un montón de cosas que me están pasando. Pero en el día a día me terminé dando cuenta que lamentablemente no se lo tengo que contar. Como que digo, por más de que te lo quiera contar, no es momento. Es tentador además. Porque te lo re quiero contar, Sí, porque es algo sí, sí. copado, es capaz Re. algo mío. Pero si te lo cuento, sé que de alguna manera o vas a buscar, no tirar la mala, pero viste ese sentimiento que tenés, algo va a pasar, una energía va a llegar. Hoy me tiro las cartas. ¿Hoy te tirás las cartas? ¿En serio? Wow, Sí. viernes, potente. No, es que me levanté re loco hoy, posta. ¿Por qué? Ay, re loco te Sí, levantaste, hoy, mate. hoy me levanté re loco. No, ayer me dormí re loco, la posta. Mirá, Viendo a Lara. Viendo a Lara, literalmente. No, pero tuve, viste, esas visiones increíbles que a veces te pasan en la vida. Estuve en el medio del cuarto. ¿Y qué visionaste? No quiero contar qué visioné, pero Dale, visioné. un poco. No, pero viste cuando... O sea, yo vengo de una etapa, un medio año muy quedado. Sí. Muy quedado en cosas personales, laborales, etc. Y justo me vengo este último mes sintiendo muy correcto, muy potente. Una chispa se volvió a encender en mí. Entonces... Ay, me gusta, es una chispa se volvió a encender Sí. en mí. Y quiero esa chispa que explote. Que explote. Bien. La Re. llama. Entonces como que empecé a tener pensamientos estos últimos tiempos, estoy escribiendo mucho y ayer fue como, uy, pibe, dale, hacé, pum, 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 tucu, tucu. Y en el momento, hoy me levanto, fui al gimnasio y dije, che, pará, las cartas. ¿Por qué? Porque tengo que tomar ciertas decisiones y yo no soy muy creyente de esas cosas. Pero siempre se me viene a la cabeza Anita Ortiz, que es una chica que crea contenido, que vino en su momento entre nosotros y es muy buena energéticamente. Y le hablé y le dije, che, Anita, quiero tirarme las cartas, quiero hacerme lo que vos quieras, quiero charlar con vos. Me dijo, Mate, hacemos un espacio la semana que viene. Le dije, Anita, hoy. Por favor, hacete un espacio hoy. Ah, Me bueno, dijo- vos estás en esa. Ah, bien. encima con pretensiones. Bien. Sí, igual es lo más. Y me dijo, sí, 5:30 puedo. Así que 5:30 me tiro las cartas, a las 4 tengo terapia. ¡Boom! ¡Boom! Mate. Boom. ¡Boom! Tremendo. ¡Que explote, carajo! Estás creciendo. ¿Nunca te tiraste las las cartas? cartas?
Vino una chica acá a tirarnos las cartas. Sí, pero como que... Pero nunca te hiciste una tirada de esas tipo largas que te No, cuentan. Que te... Ay, a ¿Por mí qué me re no? gusta. Yo no creo mucho. Tampoco. Yo no. Entonces, ¿para qué necesitas? Entonces, yo tampoco, pero a las 5:30 me tiran las cartas. Liz, es creer o reventar, carajo. A mí si me dicen algo lindo creo y si me dicen algo que no me gusta no creo. Claro. Fin. Yo quiero preguntar, análisis. por ejemplo, por el laburo, por el amor y por un viaje. A veces te ayuda a tomar alguna decisión. Sí. Yo siempre me tiro las cartas, siempre. Y antes de un examen también. A Hay ver que cómo me va a saber ir. con quién igual. Yo me tiré las cartas Sí, un eso. día. Me gusta tomarle examen a los tarotistas. Ah, sí. Entonces, Contame, me interesa. exacto. Capaz de laburo. Sí, estoy con estoy con poco tiempo, entonces yo ya estaba embarazada. Sí. Entonces saqué una cita con un tarotista y le dije si tenía chances de ser madre. Ah, te amo. O sea, vos dijiste. Está muy bien, está muy bien. La voy a poner a prueba. Sí, para ver si la volví a contratar o no. Bien. Y me qué dijo, te dijo? Claro, es Mira, muy buena. Es muy buena. no la te verdad. veo en este momento, lo veo como algo más lejano en tu vida, como que no lo tenés en tu mente la maternidad y yo tipo buscando nombres, ¿entendés? De cómo se llama el pibe y dije, no sé. Pará, ¿y le dijiste? ¿Le dijiste? No la quería hacer sentir mal, me lo quedo para mí y no la vuelvo a De llamar. repente se levanta debajo con un bombo, así tipo, bueno, gracias. Gracias por la consulta. Es que en realidad, medio que los tarotistas odian eso, tipo como que ellos. Como que. Ellos piden que la persona que va a tirarse las cartas esté predispuesta, ¿entendés? Porque si vos vas ya como, tipo. Sí. No te voy a decir nada, voy a ver si vos me podés sacar la posta. Como que no va a servir la Hay como una sesión. energía Posta. rara ahí. Claro, Sí, pero lo sí. mío no fue como esa intención. A ver, tampoco la tarotista la conocía. Era la primera vez y quería ver si me decía, o sea, algo respecto a eso. Pero no le quería decir, no sabía ni mi hermana que yo estaba embarazada, no le iba a contar a la tarotista. No, Claro. más vale que no. Pero bueno, hice esa pregunta así y dije, y también me gusta hacer interconsulta con los tarotistas. ¿Cómo? Como ¿Cómo? que me saco un turno con un tarotista. Me dice algo, no sé qué, saco con Ah. otro a ver si coincide. Distintas opiniones. Tipo ir al médico y que Claro, te si diga. me coincide, bien. tipo, ok, estamos bien. ¿Sabes qué me gustaría a mí, Eva? Interconsulta. Hacerme eso de... Porque tengo una persona que me gustaría preguntar si la conocí en otra vida. Porque es obvio que la conocí en otra vida. Entonces como que, ¿viste eso de los registros Sí. akáshicos y toda la bola loca? Todo eso me gustaría. Ay, no sé, estoy confundida. ¿Por qué? No sé, como que no sé, No me da entras en miedo. esa. No, Sí, me da como Danielito. cosas como que... Y abrís cosas que te la tenés que bancar con lo que venga. Sí, me da... Tengo respeto por Sí. esas cosas. Yo con Norma estoy bien, que es mi señora que me ayuda. Tu Pero nunca te brujita. tiraste. Ah, Norma. ¿Cómo? No, las cartas no, pero me limpia. Pero, bien, te hace limpiezas. Me da una ducha de Te energía. hace la limpia. Me limpia.